Yung steak ito ng Japanese Saikoro Steak. Natikman ko kasi ako nung nasa Japan ako. So may nakita ako sa SNR na ganun ng itsura. So sabi ko, matry nga natin to kasi nung last time na nagpunta ako ng Japan, may nakainan kami actually dun sa videoke bar. Nakakain kami ng ganitong steak, Saikoro Steak pala ang tawag doon. So may nakita ako sa SNR, so bumili kami para maluto ko. So ito yung mga kasamahang ingredients na niluto ko. Bawang at saka sibuyas. Tsaka kanina yung pinakita din na yung tawag doon is French beans. Tapos meron din tayong dairy cream. So ito na nga. Ito yung French beans na sinasabi ko. Yan usually sinasama yan sa steak pag kung wala kang ibang gulay. Kasi pwede rin ibang gulay dyan nilagay. Pwedeng mushroom, pwedeng asparagus. So ito yung nabili ko sa supermarket nung bumili ako ng Saikoro beef. So magluluto muna ako guys, tapos mamaya samahan nyo akong magmukbang nitong Saikoro steak. So habang piniprepare ko tong gulay guys at saka yung ibang ingredients, see you later.